Sianaíl síoraí na gaoithe. Sin an ceol is mó a bhfuil éileamh ag taibhsí an bhaile tréigthe seo air ar thaobh an tSléibhe Mhóir in íochtar Acla. Ach don lá seo tá an baile feistithe amach le téadaí a dhéananns cláirseach ollmhór den áit. Beidh an ghaoth ag baint ceoil as an gcláirseach seo agus tá ceolfhoireann scór duine réidh le comhcheol a chur léithe. Ist ja kein Dorf, das aus einer regulären. Ní baile é, a gcíonn tú, atá leagtha amach de réir plean oifigiúil forbartha. Is baile é a thóg daoine, daoine ar theastaigh uathu cur fúthu agus áit a bhunú chun maireachtaint ann. Tá na fuinneoga agus na doirse leagtha amach de réir treo na gaoithe. Tá baint ag an aimsir leis agus tá suíomh na dtithe fhéinig ar thaobh an chnoic bainteach leis an aimsir chomh maith. Tá diminsiú na dtithe ag brath ar na modhanna tógála agus an t-ábhar a bhí ar fáil ag an am san dóibh. Agus léirítear na ceangail seo i méid agus i leagan amach na sreanganna, agus tugtar ar ais chun beatha iad i mbealach difiriúil ar fad. Die Dimensionen durch Seitenlängen bemaßt. Bhuel, le bliantaí, bliantaí fada bhí dealbhóirí agus ealaíontóirí agus a leithéid ag teacht go hAcaill agus an-suim ag muintir Acla in méid a bhí ar siúl acu. So is deas an rud iad a fheiceáil an méid sin ar ais arís.